Мемориалон объекттӕ банывыл кӕныны хъуыддаг сӕхимӕ райстой хӕххон металлургон техникумы студенттӕ дӕр. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 85 азы бонмӕ базилдзысты Дзӕуджыхъӕуы Уӕлахизы фӕсмӕ. Уӕлдай цӕстдард уыдзӕн Намысы монументмӕ Орджоникидзе бахъахъхъӕныны 30 азы бонмӕ кӕй снысан кодтой, уый. Пъланмӕ гӕсгӕ йӕ фӕнд кӕнынц рухс судзӕнтӕй сифтонг кӕнын. Изӕрыгон цӕхӕртӕ хъуамӕ скала Советон Цӕдисы зындгонддӕр танктӕй иу Т-34. Уыцы куыстытӕ баххӕст кӕндзысты техникумы электрикты бригад. Фӕнд ма кӕнынц цыртдзӕвӕны уӕлцъар сног кӕнын ӕмӕ йӕ алфамблай цъӕхфӕлыст банывыл кӕнын. Ныссадздзысты дзы дидинджытӕ, сцалцӕг кӕндзысты бандӕттӕ. Куыстытӕ райдайдзысты апрелы, уӕдмӕ уал техникумы студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ цыртдзӕвӕн сыгъдӕг кӕнынц. Хӕххон-металлургон техникумы директор Бирӕгъты Давид куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ахуырдзауты ахӕм хуызы фӕнды Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстӕй йӕ фыдыуӕзӕгмӕ чи нал сыздӕхт, уыдонӕн кад скӕнын. Ис сӕм ахӕм хъуыды ӕмӕ Уӕлахизы фӕзы динамиктӕ сифтонг кӕнын, цӕмӕй дзы национ ӕмӕ классикон музыкалон уацмыстӕ азӕлой. Цалынмӕ сӕ фӕндтӕ сӕ къухы фтой, уӕдмӕ дзы араздзысты зиутӕ.